Yie mbuo daaih taux naaiv daaih, naaiv wuom-zuonx hlo nyei, yie mbuo daaih naaiv nziaauc mangc daaih wuom-zuonx. Yie naaiv nziaauc dangh gaax, yaac ga'lorqc. O, ndiev maengx ni mbiauz biu cuotv ndiev maengx ni taan-taan nyei ga'naaiv. O, ok, ok, laengz zingh. O, ih hnoi naaiv 7 hlaax 22, tongx gapv leiz-baaix yietv, yie mbuo daaih naaiv sau wuom-zuonx nziaauc. Ga'laaix maaic duqv dauh daaih ninh, dauh ba'nduqv lo deix nyei oc. Naaiv loz-wuov ninh cing-jang loh, lo deix lorz ninh. Good job, good job. Ih hnoi longx haic ninh. Ok. Mangc nor maah, mangc jienv naaiv maah. Nzueic haic hnangv nor. Thank you God. Dorh naaiv yaac gauh, hitv deix yie dorh jienv mbuo daaih. Daaih yie duqv daaih nor, yie dorh jienv mbuo daaih, daaih naaiv mbatc. Naaiv mbatc mv gaengh duqv haaix nyungc lorqc, mv baac naaiv deix dangh nziex nyanc nyei mv baac lorqc. Naaiv kuh mbatc gauh, dorngx kuh yiem gauh, kuh mbatc gauh. Duqv ndamv naaic, mangc gaax, gauh mangc gaax qaqv maengx. Deix ga'naaiv hlapv yaac buangv nzengc ndau. Wuov jiex faaux jiex kuh mbatc gauh yaac gauh. Ih hnoi yie dorh jienv mbuo daaih gorngv maaih nyanc nor, yie mbatc duqv i dauh ba'nduqv dorn mingh lorqc, maaih dauh la'bse jang, maaih dauh la'wuov fu'jueiv cing-hnui. 16 in. Lungh maiv njang, mingh lorz nyanc lorz hopv. Ih hnoi 7 hlaax 24, mienh kouv laaix sung nzuih, louc kouv laaix norm nzuih. Mienh gorngv nyei waac-beiv hnangv nor, gengh zuqc nyanc zuqc hopv nor mingh lorz hnangv, mv zeiz lorz za'gengh mv zuqc kouv, mv zuqc ndongc naaiv kouv lorqc. Lungh mv njang, jiez sin daaih mbenc nzoih dapv jienv cuotv jauv yaac lungh maiv njang. Daaih hnangv nor mingh hnangv. Mingh taux nziouv deix nziex haih lorz duqv nyanc nziouv deix fai. Zeiz lorz daaih mingh aanx yaac janx caangv dorngx yiem nzengc mi'aqv. Mbuo liemh lorz duqv dorngx yiem aqv. Hnangv nor lorqc. Juv norm ziangh hoc jiex diqv dien yie mbuo taux naaiv daaih, maaih janx zuqc aengx taux ndaangc youz ndiev, janx youz ndiev, taux youz ndiev mbatc jienv aqv, youz ndiev wuov. Yie mbuo aengx kov taux daaih, mv gaengh duqv koi cie daaih, mv gaengh duqv zorqv diuc cuotv lorqc. Deix dorh jienv i dauh waac-fun daaih. Yie faaux mv qiex maengx daaih saau mv qiex maengx, daaih faaux mv qiex maengx daaih nziaauc, heuc jienv daaih, njaaux jienv heuc. Ga'laaix. Dangh gux ken jienv mbiauz loh. Dangh gux ken, ken jienv aqv. Yiem wuov. Yie jiex haaix mv benv mangc faix. Mingh ndiev oc, dangh ndorpc mingh oc. daaih oc. Duqv muoqv, duqv muoqv daaih naaic. O, ninh. Stop it. Got it. Mv gaux lorqc naaiv. Daix gau daic. Yie ziux jienv. Mangc buatc hlo gau lorqc naaiv, mv baac mv gaux oc naaiv. Daaih ndorqc daaih. You record. Stop. Right there, look. Okay, cut. Look right there. Almost 18. Like that, like that, like that, like, just like that. You see? You almost. That's straight on the window. No? No. Okay, give me. Give me. I go put on here. Mangc buatc hlo gau mangc gaax naaiv. Mv gaux mangc gaax. Zanc naaic mv gaux ninh mingh mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh. Ok, tengx taux daaih, tengx taux daaih naaiv, tengx nyei taux naaiv. Mangc gaax. Naaic, buatc hlo deix lorqc, dorh daaih mangc gaax, tor daaih mangc gaax, gaux fai mv gaux. O, tor, tor faaux daaih, tor faaux daaih. Ninh mangc gaax naaic. Duqv daaih ndorqc daaih. Duqv daaih ndorqc daaih. Njapv jienv maah, njapv jienv maah, njapv ndaangc, njapv ndaangc, njapv ndaangc. Yeah, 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 yeah. Okay now. Okay now. Take up, take out. Take out. I got to take out. Take out, take it out. All right. Be careful. Be careful, hurry. Njimv nyei hnangv saah. You don't need it. You don't need anything. Ow, go, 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 go. Ai. Ai. You're not good. Naaiv, guangc, bun ninh guangc, njaaux ninh guangc. Ai, go. Yeah. Ai. Go. It on, it on. Mingh mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh. Get the grabbers, Evan. Go get the grabber for the. Okay, he doesn't look, he's not a secret. He's a keeper. Go get it, Ezzy. Got it. Dang. That got me wet. Yeah, it's a keeper. It's a keeper. Dang, your face is all wet. I know, he got me wet, bro. I'm gonna punch him. I'm gonna eat him. Now I'm actually gonna eat him. What if that was Gerald's brother? Just fatter. Just Max. Or Brandon. Nay. Max is way fatter than Brandon. So this is Max. I'm the first one. Brandon, we have a car. Hey, hey, nay. I'm coming. Wuov ninh lengh maiv loh ninh, 18 naaiv 20 lengh maiv dauh. Ok lorqc. Let's go. Ih hnoi maaih ziangh hoc nyei yie mbuo cuotv mingh nziaauc, mingh wuov njang-hlen yuoqc nzoih doic, mingh bueix wuov nziaauc, mingh yuoqc lai-nyouh, mingh nziaauc ziangh guanh nyei camv nyei. Nziex maaih 20 lengh mienh baeqc lorqc mingh nziaauc, mingh bueix wuov nziaauc, mingh yuoqc lai-nyouh. Liuz mbuo gan jienv mingh mangc oc. Yie mbuo kov cuotv jauv daaih mv gaengh nangc go, duqv biaa juqv leiz siec leiz jauv hnangv. Liuz mv gaengh nangc go, yiem wuov deic-bung nor gorngv biaa juqv norm siec norm dongc. Hnangv nor laengz zingh oc. Daaih aav lamh taux loh, daaih taux ndau njang-dorn aqv. Mangc njang-dorn ndiev, buatc dien ndiev wuov. Njang-dorn ndiev naaic aqv. Naaiv faaux jiex douc daaih. Liuz, jiex mbong huaav ngaanc huaav domh mbong huaav bung domh mbong, yie mingh naaic. Zanc naaiv daaih corc yiem ndiev go deix nyei lorqc. Maaih biaa juqv leiz jauv nyei dorngx lorqc. Njang-dorn nyei naaiv, njang-dorn douc naaiv, dien ndiev. Gorngv njang-dorn maiv zeiz njang-dorn ov, ninh mbuo guaix gorngv hlo dingc lorqc, gormx wuov ndiev nzengc. Aeqv, maiv nangc ndo hnangv. Ndo nor yiem jiex bung. Aeqv, ninh heuc jouh ndiev yiem naaiv, naaiv maaih i norm lotv, wuov ndaangc bung, wuov ndaangc nqa'haav bung mv maaih. Mbiauz yangh nzengc loh, mangc gaax huaav mbong mbiauz yangh nzengc, mangc gaax naaiv. Japv yaac japv maiv hingh loh, mangc gaax. Gaanv daaih tengx japv mbiauz loh, meih mbuo. Gorngv janx naaiv lorqc naaiv miev nqaai daaih hnangv mbiauz nor yangh nzengc mi'aqv. Buatc nzueic nyei, yie guaih ziux jienv naaiv, hietv jienv naaiv bun mangc hnangv oc. Faaux mbienv mbong loh. Mbienv mbong daaih loh naaiv. Mbienv mbong daaih domh njang nyei ndiev maengx wuov, naaiv domh njang aqv. Domh njang daaih naaiv loh naaiv. Dangh yie mbuo njiec huaav wuov ndaangc bung, gaengh buatc yie mbuo yiem ndaangc maengx bung huaav bung naaic. Gau njiec daaih, wuov njaih camv gau njiec daaih hopv wuom wuov mangc gaax. Camv dingc naaiv domh njaih, youc aeu nyungc wuov. Deix qiemx maengx mbong, deix njiec ndiev daaih hopv wuom nyei ndiev camv gau. Taux naaiv loh, taux ndiev njiec ndiev zuonx daaih loh. Gaax ndiev. Ndiev zuonx daaih njiec taux ndiev horngc daaih. Daaih taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih buatc maaih mienh camv gau. Ndorm ninh mbuo mangc gaax daaih diuh gan luotc luotc nyei mangc gaax. Ih naaiv, mangc gaax. Mangc gaax. Mbaih mbaih guinh taux huaav nzengc mbuo longx mangc gaax. Se nyanc nyei naaic. Haih muangx. Naaiv daaih nyei muangx. Haih nyei miangh. Haih nyei nauz. Yie mbuo daaih taux naaiv ndaangc, daaih taux yie mbuo nqa'haav daaih. O, duqv dauh mi'aqv nor. Deix i dauh domh gorx, deix i dauh domh gorx taux naaiv daaih longx saah. Zorqv daaih zuqc fengx. Laengz zingh, laengz zingh mangc daaih ninh mbuo. Haih nziex. Longx ga'saah. Laengz zingh. Naaiv nziex dauh. Dauh nyei, dauh nyei heuc Fuqv Hei Zeiv Muic wuov dongh dauh aqv. Longx fai? Longx ga'saah ong. Dauh ong dongh naaiv dauh heuc ong. Ga'se diuh gan luotc luotc mbaih nzoih naaiv loh, gengh kuh mangc gau ga'se. O, naaiv mangc gaax naaiv. Nzueic dingc aqv loh naaiv yie. Duqv niouv nyei wuov, biei norm zienh guinh wuov daaih aqv. Liuz se hnoi i norm guinh hnangv oc, mv nzunc naaiv. Mangc gaax huaav. Diuh gan luotc luotc nyei huaav dauh daaih taux naaiv daaih. Maaih ziex diuh mbei hmiev daaih yie funx mangc gaax. Zungv aqc bung mangc gaax. O, diuh aqc nyei mangc gaax. Taux huaav ngaanc gaax. O, yo, yo naaiv. Yaac gauh lorqc. Oix zuqc heuc jienv loh wuov. Ninh guaax jienv guqc guqc nyei heuc jienv loh nzuonx. Heuc jienv taux loh ninh. O, mbiauz dorn huingx jienv faaux huaav loh. Ninh gaux mi'aqv, o, gaux nyei lorqc. Gaux loh, jiex ndaangc mi'aqv loh. Ninh taux ndau daaih. O, taux ndau daaih. Taux ndau daaih meih faaux, meih heuc jienv faaux. Mangc gaax nduqc seix. Mangc gaax naaic. Baac seix gau mv baac mv hlo. Daaih 16 lengh deix hnangv. Ninh ndutv mi'aqv loh ninh. Ni. Gaux nyei saah naaic. Ov, meih yaac gaux nyei loh. Yie mangc gaax. Ov, mv baac duqv mbiaauc aqv. Haav guqc guqc nyei, siou jienv nyei. Haav guqc guqc nyei, siou jienv lorngc gaax. Cuotv daaih nyei, aav dangh mv gaux nor ninh ndaapc maiv saah. Tor jienv mbiauz loh, mangc gaax naaiv. Mangc gaax domh gorx tor jienv daaih loh, ninh. Ov, guqc guqc nyei tor jienv daaih. Nziaaux hlo daic ov. Jiex nziaaux hlo daic hlo zuangx. Se wuom deix miangv cin miangv deic nyei. Liuz soi faaux jiex mingh dorngx cuotv ndiev nzengc daaih. Dien Island naaiv daaih ih ga'nziex mv mingh ndiev maengx norm. Ndiev maengx norm mangc daaih wuom taux se ndiev daaih beng maiv doic mingh. Liuz, yie naaiv mangc, yie naaiv bungx jienv diux ndau, bungx jienv diux, wuom dorngx cuotv ndiev nzengc mi'aqv. Yie mbuo yiem ngaanc hnamv cie naaic, yiem deix cie naaiv. Mv ngaanc guanh, janx ba'miuh. Ndiev ngaanc ga'maaih maaih i guanh nyei ngaanc. Naaiv njang hlo naaiv, njang hlo, hlo gauh lorqc hengx. Gorngv waac zungv muangx mv haiz loh. Lorz nyanc lorz hopv gengh aqc duqv lorz nyei oc. Yuoqc laih nyouh za'gengh mv hec yuoqc oc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv hnangv, zoux norm haih lorz duqv nyanc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oix ceix bun haaix zanc nor, laengz zingh Tin-Hungh ceix bun aqv. Tin-Hungh mv ceix bun nor, daaih mbatc hnangv nor yaac daaih lorz mv duqv nyanc oc. Jangx zuqc zinh ndaangc Bide borngz mbiauz, Yesu mbuox ninh borngz njiec wuov. Wuov borngz naaiv borngz, borngz haaix dauh mv duqv, Yesu ninh borngz njiec wuov, borngz daaih siou mv dongz cuotv wuov. Zanc mbuo daaih lorz nyanc lorz hopv mv baac mv zeiz Ziouv Yesu tengx nor, mbuo lorz mv duqv nyanc oc. Laengz zingh Tin-Hungh tengx lorqc. Mangc gaax faaux mv jiex. Nziaaux hlo gau, borngz suh sux nyei borngz jienv cuotv nziaaux. Naaiv jiex cie jiex, jiex domh jauv go gau jiex. Baav hiuv jienv loh wuov. Baav hiuv jienv, hiuv jienv mbiauz wuov. Ninh huaav taux hiuv jienv, dingc taux ndau daaih niaa, tor cuotv daaih niaa niaa. O, tor cuotv daaih niaa. Niaa, hlo deix nyei lorz. O, buatc lorz, nditv nditv huaav niaa. Tengx jiu naaiv hitv naaiv muangx loh, hietc norm ziangh hoc lengh loh. I dauh yiem wuov caa wuov. Ninh mangc gaax caa duqv hingh daaih loh, seix gaax tor caa faaux daaih. Laengz zingh. Mbuo nyanc hnaangx loh, ih muonz mbuo taux naaiv daaih nyanc hnaangx aqv. Naaiv zoux ziangx lai hnaangx nzoih nzengc daaih naaiv nyanc aqv. O, mangc gaax. Haaix nyungc lai yaac maaih. Haaix nyungc orv yaac maaih, lai haaix nyungc orv maaih nzoih. O, oi, mangc ngaanc maaih dauh mangc gaax naaic. Nyanc hnaangx oc, mbuo maanc nyanc oc, duqv huaang oc, nyanc beiv hnaangx oc. Maanc nyanc oc. Mbuo daaih caux jienv mbuo nyanc nor oc. Wuov haav dauh fingx jienv hiuv hiau nyei cuotv loh wuov, jien jienv mbiaauc cuotv loh ninh. Maiv hmuangx nyei kin jienv cuotv loh. Mangc gaax wuov, hlo gau, mangc gaax nzueic gau, mangc gaax ninh, mangc gaax. O yo, nzueic dingc mangc gaax. Good job, good job. Good job, mangc gaax naaiv. O, nzueic dingc naaiv. Ninh nyei, se naaiv ong naaiv, naaiv dongh dauh. Dorh jienv mi'aqv ninh. Daaih hlo deix meh. Daaih hlo deix daaih nor lorqc. Mangc gaax ngaatc maaih ziex guanh nyei, mangc gaax. Maaih deix nzuonx nzengc, maaih deix biaa norm juqv norm cie nzuonx ih zanc maaih. Jaax nzuonx biaa norm mi'aqv, deix maaih buo norm yiem jienv nqa'haav nzuonx aqv. Deix janx ba'miuh. Naaiv lungh muonz lorqc, ga'sie mangc gaax. Ninh nyanc naaiv, ninh nyanc qaqv, ninh nyanc qaqv. Hietv qaqv saah? Ok, ok, good job. Yaac haaix nor, mangc nor mangc nor daaih nyanc aqv. O, mangc gaax, njang nzingc haaix ndau yaac mangc gaax. Lungh muonz zanc mangc gaax. O, ga'sie ngaatc maaih, jangx maaih nzuonx biaa norm, ih zanc maaih i norm, jiex jienv naaiv juqv siec norm nzuonx aqv. Yie mbuo yiem naaiv maaih biei norm cie. Naaiv bueix naaiv njang-hlen naaiv ziangh. Ninh nyanc jienv gux gux nyei aqv. Yie mingh mangc jienv mangc gaax. Naaiv ziouc nyanc loh norm ziouc naaiv. Ninh gux nyei hiuv jienv mangc gaax. Jangx mingh ziux jienv ninh nyei, jangx mingh daaih. Mangc gaax, taux loh. Gaux saah, ndiev hlo to ga'naaiv, ninh mangc ga'naaiv gaux nzengc mi'aqv lorqc. O, gaux nzengc mi'aqv lorqc, mangc ga'naaiv, mangc ga'naaiv, mangc ga'naaiv. Mangc ga'naaiv, mangc ga'naaiv, borng tin, borng deix nyei mangc gaax. Ninh, o, gengh se nzueic dingc aqv. Gengh se. Nyanc oc, mv hiuv nyanc oc, nyanc aqv.